Eob a ngklel a Chedam me a Ngalek me a Chedaol Reng, bo le uaisei. Rubak el Dios el Chedam, kmal mengull er kau e kullau. Rubak, ak kmal mereng a sulem er tia el techall er chelecha el sils, techellek el me menguiu a tekingem. Ak mereng a sulem er a klisichel a bedengam er chelecha el sils. Mereng a sulem er tia el klebokel el sils, e beches el sils el bla beskemam er chelecha el sils. Rubak, a tia el techellam el ngar tia el sils er chelechang, kulengit a Chedaol Reng er kau me lobengkemam, lomekkellomes er kemam. Er chelechang me bo lsebechek el menguiu a tekingem el bleketakl el mo er a rechad. E moledaes a rengrir a orrenges. Bo lebleketakl er tir e bo lorritel a tekingem el olai er sel ngii a soam. El soam a bo loruul er a klengar er tir, klengar er kemam el rokui, el ngii a mo klebkall el eko er kau. Mereng a sulem e Rubak, aika kid a nglungucham e ki bo momuchel el menguiu a tekingem, e mo obengkemam e Rubak, e mo mekkellomes a rengmam me a uldesuam me a klengar er kemam el mo ua ikau. Aika a nglungucham el ngar er a ngklel a Jesucristo el Obekmam, me bo le uaisei. A omenguiu a mla ngai er a Ebangkelio er a Lukas, er a kot el klou el bliongel, er a 26 el kekerei el bades el mo er a 37. Mlo a bochal el elolem el bilel a Elisabet, e a Dios a ulderchii a anghel Gabriel el mo er a ta el kekerei el beluu er a Galilea el Nazaret a ngklel. Ng ullab a tekoi el mo er a ta el kekerei el redil el mle telbiil el mo bechil a ta el chad el Ioseb a ngklel, el chad er a blil a king el David. A ngklel ngii el kekerei el redil a Maria. Me ngii el anghel a mle er ngii e dmu el kmo, a budech el eko er kau. A Rubak obengkem el kmal mla omekngeltengat er kau. A Maria a kmal mlo ouedikel a rengul er a tekingel a anghel e millebedebek el kmo, ng ko el ngera a belkul aika el tekoi. Me a anghel a dilu er ngii el kmo, lak omedakt e Maria, e le ke kmal ngeltengat er medal a Dios. Ke mo dioll el mo omechellii a ngalek el sechal, e mo mengklii el Jesus. Mo chetengakl e mo okedongall el ngelekel a kot el ngar er bab el Dios. E a Rubak el Dios a mo rullii el mo king el ua uchelel er a David. Me ng mo mengedereder er a rengelekel a Jakob el mo cherechar, me a rengedel a mo diak a ulebengelel. Itiai a Maria a dula er a anghel el kmo, ng mekerang e mo uaisei tia el tekoi? Ng dirkak a chad el bo kubengkel. Me ng ulengei er a anghel el kmo, a Chedaol Reng a mer kau, me a klisichel a Dios a mo obengkem. Tia a uchul me ngii el chedaol ngalek a bo lomekedong er ngii el kmo ng ngelekel a Dios. Ngesang, a chedam er a Elisabet el olekoi er ngii a rechad el kmo ng diak el sebechel el mo omechell, e a lechub e ngka kid el kmal chudelang e mla mo dioll el elolem a bilel. E le Dios a diak el sebechel. Me a Maria a dula el kmo, ngak a mesiungel a Rubak, me bo le uaisei aike el bla mdung. Itiai a anghel a chilitii e merael. Tia tekingel a Dios. Ak Menguiu er a Ebangkelio er a Lukas, e kmal melechesuar a klou el mengasireng el tekoi el tekingel a Dios. Aike el rokui el ngar tia el omenguiu a di urerel a Dios. A kot, a Maria a kmal mle kekerei el redil, e kmal mui el oumerang er a Dios. A di mle tekingel el mo er a anghel a kmo, tiang mekerang e mo uaisei? Dirkak a chad el bo kubengkel. Ng di se er a ledu er ngii a anghel er a Rubak el kmo, lak omedakt, a Rubak a obengkem. E ng kmal di mle mereched, kmal di mle mereched el dimlak el kora omdedenger me a lechub e ng kmal di mle mereched el kmo, ngak a mesiungel a Rubak. Bo le uaisei aike el bla mdung. E a lmuut el ta er a kmal klou el ongasireng el tekoi, a anghel a dilu el kmo, a Elisabet, el klou el redil, a mla mo dioll el elolem a bilel. Aika el tekoi aike el diak el sebechel a chad el kudmokl. Kmal di urerel a Rubak el Dios. Rokui el mengasireng el tekoi. Diak a tekoi er a chelsel tia el omenguiu, el tekoi er a klisichel a klechad, me a lechub e ng urerel a chad er tia el beluulechad. Kmal di urerel a Dios. Me ng kora ua el meskak a reng el kmo, aike el rokui er a klengar er ngak el bo kumdedengei el diak kudengei el kmo kmekerang er ngii, me aike el ua el ringel er a klengar er ngak el mo diak el sebechek el otekur. Kirek el mo open el uai a Maria el nguu a klengar er ngak el msa Rubak el open el uase Rubak, kmal diak el sebechek. Kmal di kau tang a sebechem el kudmokl aikang. E ng sebechel, tia kid el omenguiu a kmo, diak a diak el sebechel a Dios. Le Dios a oureor er a klengar er ngak in mysterious ways. Diak el sebechek el mo medengei el kmo ng mekerang a loruul, me a lechub e ng mekerang a uldesuel a Rubak. Di kirek el oldars e oumerang el uai a Maria, a dil Maria el dimlak lodengei el kmo ng mekerang bo el dioll, di anghel a dilu el kmo, lak omedakt, e le Rubak a obengkem, a Rubak a omekngeltengat er kau. Di mle beches el kmo, okay. Ngak a mesiungel a Dios. Bo el tekoi aika kid el bla mdung. Kirek el mo uaisei kid, ng soak el mo uaisei kid. Soak el mo klou a renguk e oumerang er a Dios el kmo, a Dios a sebechel kudmokl a rokui el tekoi er a klengar er ngak, er aike el taem me aike el tekoi el diak kudengei el kmo ak mo mekerang, mo mekerang er ngii. Ringel me a lechub e ng tekoi el aike el kora ua el uncertainties me a challenges er a klengar er ngak. Kudars el mo er a Rubak e oumerang el kmo ng diak a diak el sebechel a Dios. E aika el rokui a meder er a klengar er ngak e a Rubak a remuul el renew, remuul el mo obeches el tekoi er a klengar. Ak kmal di mereng a saul er a dil Maria el mla omeskak aika kid el omesuub er chelecha el sils, inspiration er ngii el mei er ngak er a klengar er ngak. Di kid a ngiluu er tia kid el omenguiu er chelecha el sils. Bo doluluuch e dongesimer. Rubak el Dios el Chedam, ak kmal di lmuut el mereng a sulem, ak kmal mengull er kau e Rubak, aika kid el ongasireng el tekoi el kau a mla remuul el kirang. A uchul me a Jesucristo a uchul me kede uldureklii el mei er a beluulechad el kmal chebuul el mo mechell er a chelsel a blil a charm e Rubak. Ak kora di imagine er ngak el bo kuldingel er ngii er a chelsel tia kid el blil a charm e Rubak el mekngit a buul e betok a recharm er ngii, e ngii el mechell el ngar er a chelsel a blil a kelel a charm e Rubak. Ng diak el sal kmal ngar er eou el chad. Me ng mereng a sulem e Rubak el ulderchii a Jesucristo el mei er a beluulechad el me olsobel er kemam er a kengtemam me a telitur er kemam e Rubak. E le ng bltkil a rengum a uchul. Rubak, kmal di mereng a sulem, diak a ngodech el sebechek el kmo ng diak deserve aika kid el klungiaol me a klisiich el kau a mla meskak er a chelsel a klengar er ngak. Me ak kmal mereng a sulem, e olengit a klengeltengat er kau el mei er kemam el rokui el ngelekem el ngar er a Belau me a outside er a Belau, tia el beluulechad el rokir e Rubak. Me a dirk klou a rakt el COVID-19. Me a mla mo betok aika kid el mutations el mla mo er ngii e Rubak. Di kau el tang a medengei el kmo ng aki mekerang e stop er tia el rakt. Di kau el tang a kot el ngar er bab el toktang el medengei aika el rokui. Me ak kmal di oldars er kemam el rokui, olterekokl er kemam, a beluulechad er kemam er kau. Di kau el tang a sebechem el osebelii a beluulechad. Ak dirrek el mereng a sulem e Rubak er tia el dirk mlo merek el storm el kau a kmal olsobel er a beluu er kemam er a Belau. Me ng mlei, e di mlei el merael el dimlak el klou el temellii a belumam. Me ak kmal di mereng a sulem, a kumerang el kmo kau a ulebengkemam, e kau a ulelsobel er kemam. Mereng a sulem, e olengit a klengeltengat er kau el kirel el mei er kemam el rokui el ngelekem er chelecha el temel a Advent. Me ng send er a Holy Spirit er kau el mei me bo lsebecham el kmal remuul a rengmam el mo chemaukau. Me sel lemei el chedaol sils er a ngelekem, e kim mededais a rengmam el merael el mei e melai er kau er a chelsel a sakramento er a chedaol reng er kau. Mereng a sulem e oldars aika kid el sesei el nglungucham el ngar er a ngklel a Jesucristo el Obekmam me ng bo el uaisei. El oba ngklel a Chedam me a Ngalek me a Chedaol Reng bo el uaisei.